Ijongene nomngeni inkqubo yasePalamente yokushenxiswa esikhundleni komkhuseli woluntu uAdvocate Busisiwe Mkhwebane. Amagqwetha ka-Advocate Mkhwebane abhalele isithethi sePalamente uNkosikazi Thandi Modise emyalela ukuba anqumamise lenkqubo de kusiwe yonke imiba angaxolanga yiyo. Ukwavakalise nenkxalabo ngendlela yokuziphatha kwesithethi sePalamente sukela mhla kufukanyelwa de kwaqanduselwa lenkqubo yokumiselwa kophando lokuphonononga ukuba kulungele kusini na ukuba kwesisikhundla. Umkhuseli woluntu uAdvocate Busisiwe Mkhwebane naye uphakamise ezakhe izagweba zijoliswe kwabo bafuna ukumshenxisa esikhundleni sakhe. Uthi le nkqubo yasePalamente ithukuthukuzayo yokuzalisekisa oko ayikho semthethweni, ukwathe ayisetyenziswanga ngokuxolisayo nenyoba yokuphulaphula izimvo zamacala omabini achaphazelekayo. Uvakalise nenkxalabo yokuba abo bamfuna ishenxile kwesi sikhundla baza kuba inxalenye yenkqubo yokukhutshwa kwakhe, nto leyo eza kubanika ubungangamsha obungaphaya. I'm advised that the rules are unconstitutional and unlawful in that they amount to a violation of the constitutionality prescribed duty imposed on organs of state to protect the independence of Chapter 9 institutions. Ukanti nesithethi sePalamente uNkosikazi Thandi Modise ugxekwe kanobom nguAdvocate Mkhwebane esithi wayibhengeza isidlangalaleni inkqubo yokushenxiswa kwakhe esikhundleni engamazisanga kuqala. I have, through my lawyers, written to the Speaker this morning, bringing to her attention the many deficiencies of these rules, including those I referred to in this statement, and requested her to furnish me with a response. I further requested an undertaking from the Speaker that this grossly unfair process be temporarily suspended until the issues I raise can be adequately addressed. Lenkqubo ke yokushenxiswa komkhuseli woluntu esikhundleni sisindululo esaphuma kumbutho iDA.